ဥပဒေဖိုင်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ ADS manager နေကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဘယ် object ကိုစမ်းကြည့်မလဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ဒီမှာအဝါကိုစမ်းကြည့်မယ် risk ကိုစမ်းကြည့်မယ် okay နော်ဒါတို့ကဒီဘက်ကကျွန်တော်တို့ဒါ awareness ပေးတဲ့နေရာတွေပါ awareness ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ brand ကိုလူပိုသိလောက်အောင်လုပ်တော့ပါနော်ဒါပေမဲ့ဒီ awareness ဒီ line ကနေဒီ engagement တွေတက်ပါမယ် like share comment တွေတက်ပါမယ်လို့နောက် sale တွေဖြစ်ပါမယ်လို့တော့အမခံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူးရကြင်လည်းရလာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါတော့ user ရဲ့အရှင်ပေါ်မှုတည်တယ်ဒါပေမဲ့ Facebook ရဲ့ objective ကတော့ဒါကလူအများကြီးကိုရောက်အောင်လုပ်တဲ့ပုံစံပဲရှိတယ်ပေါ့နော်လူအများကြီးကိုပြပေးမယ်လို့အဲတော့ like and share engagement တွေလိုချင် consideration line တွေကနေသွားမယ်တကယ်ကို sale purchase ဖြစ်မြောက်တဲ့အထိစွမ်းဆောင်မယ်ဆိုရင် conversion buying ကနေသွားမယ်ပေါ့နော်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကဒီကိုယ့်ရဲ့ company ကိုယ့်ရဲ့ brand ကိုတိလူများသိအောင်လုပ်တဲ့ reach ပုံစံမျိုးပေါ့နော် reach ပုံစံကြောင့်ဗားနဲ့တူလို့ဆိုတော့ဥပမာဘီဘုတ်တွေလမ်းမှာဘီဘုတ်တွေထောင်ပြီးထောင်နေတယ်နော်သတင်းစာတွေထဲမှာကြီးညာတယ်အဲ့လို TV မှာကြီးညာတယ်အဲ့လိုပုံစံမျိုးပဲကြီးညာလိုက်တော့လူအများကြီးသိသွားမယ်အများကြီးသိသွားမယ် reach ပိုရောက်သွားမယ်ပေါ့နော်သိရတော့အဲ့မှာဟိုဟာသူ Titan တော့ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ပေါ့နော် Titan တော့ဖြစ်သွားလိမ့်မယ်ဆိုလိုတာကဒီကြောင်ကြောင်မြင်တဲ့အတွက်သူကမြင်တာပဲရှိမယ်ဒါဟုတ်တော့ပြအရှင်ပေးမှာတော့မဟုတ်ဘူးဟုတ်ရဲ့နော်အဲ့အရှင်တွေဘာတွေ line တွေကတော့ consideration နဲ့ conversion line ရှိလိမ့်မယ်အဲ့ဒါက reach က reach the brand awareness ကိုယ့်ရဲ့ company အကြီးကြီးတွေမှာကိုသုံးသင့်တာပေါ့နော်company ကြီးတွေမှာပို့သုံးနေတယ်ကိုကအခုမှ online shopping တကယ်ကိုဈေးရောက်မဲ့ပုံစံမျိုးဆိုတော့ဒီ awareness line tab ပေါ့နော် consideration ကပို့ပြီးတင့်တော်တယ် okay ကျွန်တော် reach ကိုတော့သွားကြည့်လိုက်အောင်နော် okay အဲ့ဒီမှာ reach ကဘာလို့မှာလဲသူ့ရဲ့objective က show you are able to the maximum number of people လူတွေအများကြီးဘာလို့အများကြီးလို့ဆိုရင် Facebook ကဒီ post ကို तू ရနိုင်သလောက်လုံးနိုင်တယ်မင်းတို့ကဘာမှမဘူးဒီမင်းတို့က budget ပေါ့မဟုတ်ဘူးပြီးတော့ automatic လုပ်ပြီးတော့maximum number maximum အများဆုံးရအောင်ပို့ပြပါဘောเนาะဒီမှာဒါ daily budget ဘယ်လောက်တော့ဦးနဲ့ daily budget $25နဲ့သွားမယ်တဲ့အဲ့ဒီမှာအဲဒီ campaign big strategy ဆိုတာကကျွန်တော်တို့ဒါဒီ Facebook ကတို့ဒီ post တွေကို user တယောက်စီကိုဒီဟိုဟာကြော်ညာတွေပြတဲ့ခါမှာဘယ်လိုပုံစံနဲ့ပြအောင်ဆိုတော့သူကဟိုဟာနဲ့ပြတာဗျဒီလေးလံဆွဲတဲ့ပုံစံမျိုးတွေဘောเนาะလေးလံဆွဲတဲ့ structure နဲ့ပြတာအဲ့တော့အဲ့မှာ big strategy ကိုကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ lowest cost နဲ့သွားမှာလား big cap နဲ့သွားမှာလားပေါ့နော် big cap ဆိုရင်တော့ကိုယ့်အလားကိုဒီ option တစ်ခုတိုင်း option တိုင်းမှာကိုယ့်အလားကို control လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့ဒီအသင့်တော်ဆုံးတော့ lowest cost ပါ lowest cost ပါပဲ lower cost ပြောပါမယ်အဲ့ဒီကြောင့်တော့ Facebook ကနေ auto လုပ်ပေးတဲ့ဟာမျိုးပေါ့နော်သူကအဆင်ပြေပါတယ်ဒီ budget ကဒီမှာပြင်လဲရတယ်နော်ဟိုဘက်ကမှတို့ဒီဘက်မှာဒီ budget schedule ကြမှာပြင်လဲရတယ် okay တော့ကျွန်တော်တို့အဲဒီမှာကိုပေးတဲ့ကိုပို့တင်နေတဲ့ post လေးပါလေးပေါ့နော်ကိုပေးတင်တဲ့ဟိုဟာလေးဒီမှာနံပါတ်တွေပါလေးကြောင်းမယ်ဆိုကြောင်းလို့ရတယ် okay နောက်တစ်ချက်ကိုသွားမယ်ဆို continue ကိုနေတာ okay continue ကိုနေမယ်အဲ့တော့ Facebook page ကဘယ် page ကိုပြမှာတော့ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ AI ကူလာ page ကိုပြမယ် okay အခု audience ယူရပေါ့နော် audience ကိုကြားတင်တဲ့ audience တိုင်းဒီမှာဒီမှာရွေးမယ်တော့ CV ဈာကနေ CV ဈာကနေသွားနေတယ်ဆိုရင် create new ကနေကျွန်တော်တို့ create new ကနေကျွန်တော်တို့သွားလို့ရတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ CV ဈာတွေဆိုရင်တော့ဒီမှာဒါအသစ်ဖန်တီးရဲ့ကျွန်တော် create new ပေါ့နော် CV ဈာတွေဆိုရင် use the same audience ဆိုတော့ same audience နေရာနေကျွန်တော်တို့အဲဒီတင်မဲ့ post ပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့ project တွေဒီမှာရွေးလို့ရတယ်ကိုရွေးတဲ့ဘာမူတည်ပြီးဒီမှာလည်းအရေးတော်လေးတွေလိုက်ပြီးတော့ပြတယ် okay နော်အပြီးရင်တော့ကlocation online shopping နိုင်ငံလုံးကိုအိမ်ထဲရောက်ပို့တယ်ဆိုတော့ဒါနိုင်ငံလုံးကပါဖြစ်တဲ့ပြမောဝရေးအောင်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့လုပ်ငန်းကရန်ကုန်ဘက်အဓိကထားတဲ့ရန်ကုန် customer တွေအဓိကဆိုတော့ရန်ကုန် location ယူမယ်မန္တလေး customer တွေဆိုမန္တလေးသက်ဆိုင်မြို့တိုင်းပဲသွားမယ်ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒီအသက်အပိုင်းခြားအသက်အပိုင်းခြားဒီမှာယူပေးမယ်အဲ့ဒါကြီးက sale area နေမှာဆိုတော့အကုန်လုံး ready made ဖြစ်နေမှာပေါ့နော်ဒီအနေကိုကတော့ကျွန်တော်အစ်စ်သွားရင်ဒီမှာသွားမယ်ပြီးရင်ဂျန်နာရွေးမယ်နောက် language ကတော့ကျွန်တော်ရွေးကြရမလို့ပါဘူးအဲ့ဒါ digital targeting ပေါ့နော် digital targeting ကိုရဲ့စိတ်ဝင်စားတဲ့ demographic တွေပေါ့နော် demographic ဘယ်လိုလဲဟိုဒီမှာ line by line ရှိမလို့ဆိုရင်တို့ဒီမှာ demographic ရှိမယ်ပေါ့နော်အဲ demo ပြီးရင် interest စိတ်ဝင်စားတဲ့အပိုင်းတွေသူလူသားတွေစိတ်ဝင်စားတဲ့စိတ်ပိုင်းတွေရွေးမယ်ပြီးရင်တို့ရဲ့အပြုအမူ behavior နဲ့ကြည့်ပြီးတော့ရွေးမယ်okay ဒါ connection type ယူခိုင်းတာပေါ့နော် connection type ဆက်ချင်တဲ့ဒီမှာပြောလိုက်ရတယ် okay
placement mara automatic placement tu ada recommendation pergi dah leh. Kau ada kau kau Instagram tu nama apa sih? Ada placement ni. Kau jangan cium leh Instagram ni kau jangan cium leh. No, tu ni sih no terhad lah. Kau mana? Macam mana? Macam mana? Macam Instagram salah tu ni. Kau macam Facebook ada macam tu ni. Kau ni macam budget mah. Kau ni macam ni. Automatic boleh easily balik mah. Kau macam balai. Kau ni no reach recommendation. Kau impression jadi bawa as many time as possible.Jangan itu lalu ibu piar le, bawa mana tuar le, impression le tuar le, bano. Jadi orang Facebook orang reach, reach objective dia tu, reach kuat tu, rekomend dia le. Kena time itu ah, biasa awal area tu tempat si mana awal piar, lalu niari ko, niari jauh pun boleh, bano. Kalau kena ni mah, ni mah daily vali ni mah, jadi tu jah le. Beja kan isap biro, beja mah sahunda me, bano, beja mah sahunda me. Ya frequency range, okay.อ๋อทีมาบัจเจ็ตสเกจูมาบัจเจ็ตสเกจูมางูประมาณนั้นทีมาไม่เจอเราโอเคเนาะไม่เจอเราไม่เจอเราจริงเราดูว่าเบียร์นี่เปลี่ยนวิวเปลี่ยนเส้นเราสุดหรอออบเจกติกูเปลี่ยนเส้นเลยโอเคเนาะออบเจกติกูเปลี่ยนเส้นออบเจกติกูที่แค่เปลี่ยนนี่แหละไอ้ที่มาวิชมาทีมาดอลลาร์ทีมาลาบเปลี่ยนโอเคเดี๋ยวกูเซโรลาบไปดูไหมโอเคเนาะเซโรลาOkay, kau yau ni apa ni? Kau ni kau ni juga ni mah page kau na page ni kau na lalu dari bawah yau dah me. Aiyah, kelabu identity. Okay no? Reach mah, reach ni betul identity bari biru bo. No, bahasa mah di biru bo. No, bahasa mah di biru so ini tu ah. Mah, tengah image video ya me. Dabo ni video itu kau jenis itu ya me. Nak kau ni se ya me. Nampak instant experience ya. Instant experience, teme tu telu ya. Mena instant experience tu nampak kan canvas kau biar awo. No, canvas kau biar. Ari mana? Kalau ni video ni, no story pun ada mule. Tertutup ni ya, bukan? Dalam ni lu ya, jangan Facebook apa ya, I post macam apa ya? Okay? Okay, lu macam apa ni dah? Media mah, kuah image di video di slide show di mana, video ya? Okay no? Ari mana apa ni di mana? Reach? Kuah di sini di mana? Salah di mana? Jimi, bukan? Wah? Ada lima, kau yang ni sahaja, lima cedai. Okay na? Tapi kau bising ni, apa sih tu yang ni? Orang mana guna orang yang mana? Orang yang mati cium juga lo, orang mana orang yang mati cium juga lo? Di awa, awa menu apa sih ni awa? No, rekod menu. Ada orang yang udah jadi ni, mana orang yang udah jadi? Masih orang yang ni ada kuat jangan dimajulah, okay? Aiyah, kalau people di dalam marketing so awal jual, okay no? Ada aku, aku sen lagi, mah continue, ada mah iri level yau lagi. Aiyah, iri level mah create iri bo no, create iri mah sila di page mah biar me, okay lah Instagram kau, okay mah? Jadi dah post aku lu jenis ni. You existing post ni tu alu ya, no? You existing post. Okay, jadi mah, dah format kau ni lah. Kau ni sesuatu ada, kau ni sesuatu ada. Jepun ni dia scroll ni web, no? Bubu biar jadi mah, soal tu alu. Kau Thailand new pun ada tu, mah. Mah, cerita kau no aman lu hangur jenis ni. Ada muka scroll ni beli ni tu alu. Ram media juga ni, kau media kau kah? Bama juga hari dua Facebook ni, atau mesti kau ye kau tinggal di mana hari ni ni lah beliau piar ni, apa no? Di mana bodi jenis apa? Okay, di mana tu anak cakap balik sih macam mana? Orang awak betul ni sabun mobil apa no? Baru, nak jere? Kau tu esen apa no? Sedia betul ni kau tu kau tu itu apa? Orang mana bukan tu? Mesti nyapu message tu.Ziwe me show now lo, ada ni betul ni mampu. Bawa tu orang itu tu, dia objective kan, rich objective. Kalau rich objective tu, niaya tu yang luah. Di Inggris mah, wah, kalau asyik ni, kau mampir tu yang mahal ni tu mah, papa mampu mampu. Dia ada jaga, siapa kah, niaya ni dalam niaya, juga niaya ni dalam niaya yang tu bobi me, tahu? Tu asyik ni balik juga mah lo, mampu, no? Okay?
Ada dia, kau dia atau tenang betul nama dia, confirm lo leh ada. Kau siapa dah post kan? You message ni juga mana? You exist ni post kau tu. Ada mana? You exist ni post, di mana slash post tu boleh ada. Okay no? Ada slash post tu biro. Kau dengar dia post dia ni di mana? You beli dia. Okay no? Bos itu yulai me, ama yui bilang no continue so ye, hari ma, ko yui me di ma bos le di ma, boleh, okay no? Desktop ini si me so ye, desktop new piece so ye, hari ma, desktop new piece, okay no? Kadang lo, dia reach ye objective ko no mau bawa dai, okay no? Reach ma no lo wa dongu ya me, lo di entity wa ma creative ma entity creative ma Canvas para lain me, instant experience ya me, format ni mula sabu bima korang ni ya me, singa image singa video ni ya me, ame koru action button ni lo, pamaro, mau, okay no, ada team ni sini dah, conference tu video dah tenai, ya, okay no?